ya watu ambao wanaishi ulimwenguni ni kuomba. Bazabana n'Imana n'ugusenga. Ambao wataambatana na Mungu ni kuomba. N'ugusenga uko bukeye nuko bwije. Ni kuomba mchana na usiku. Paulo yandikiye Abitesalonike. Paulo amewaandikia wa Tesalonike. Arababwira ngo kawaambia kwamba ngo musenge ubudasiba. Ombeni bila kukoma. Musenge ubudatuza. Ombeni bila kukoma. Musenge buri munsi. Ombeni kila siku. Nivyo bibereye abakristo. Hiyo ndiyo inastahili wa Kristo. Imana ishimwe ko Mungu asifiwe. Imana yadufashije tugasenga ino minsi twihaye imbere y'Imana. Mungu ametusaidia tukaomba hizi siku tulikuwa tumejipea. Minsi 21 siku 21 zizashira ejo tugize iminsi 20. Itaisha kesho. Tayari tumemaliza siku 20. None n'umunsi wa 20. Leo ni siku ya 20. Tudasiba na rimwe hano. Bila kuacha hata siku moja. Ha mugoroba muno hatumvikana amasengesho. Hakuna jioni hata moja hapa bila kusikilika maombi. Ndashima Imana yadufashije, Imana himbazwe. Nashukuru Mungu aliyetuwezesha. Mungu asifiwe. Amen. Hallelujah. Ndamodoka ihaba iba mu mugi ta stage ya hano ija mu ijuru tuzofata cyangwa indege. Kwenda mbinguni si kuchukua gari wala kwenda kwa stage wala ndege. Hakuna. Nta kibuga cy'indege uzobona kija mu ijuru. Hakuna uwanja wa ndege ambao utapatikana hapa ulimwengu ya kwenda mbinguni. Kuja mu bwami bwo mu ijuru nigiye winjiye mu ijambo ubutoye urugenzi. Kwenda katika ufalme wa mbinguni ni kuingia katika neno. Hapo umeanza safari, msafara wa kwenda mbinguni. Nigiye winjiye mu masengesho. Ni wakati unaingia katika maombi. Uri mu nzira itaha kwa data. Hapo unaelekeza njia ya kwenda kwa Baba. Bwo chushika. Inaweza kukucha na umefika. Bwo kwira wageze. Inaweza kuwa jioni na umefika. Imana ishimwe. Mungu asifiwe. Ko dufite inzira ija mu bwami bwo mu ijuru. Maana tumegundua njia ya kwenda mbinguni. Sema amen. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah. Leo Imana himbazwe. Kwa hiyo Mungu asifiwe. Yadufashije, aliyetuwezesha. Tuzosoza ejo. Tutakomesha kesho. Ejo tuzosoza. Kesho tutakomesha. Iminsi. Ejo tuzoramya no tuzoramya dusenge dusoza. Kesho tutaabudu alafu tuombe tukomeshe. Iminsi 21. Siku 21. Babashe kuba imbere y'Imana azitegura ibisubizo. Yule aliyeweza kuwa mbele za Mungu atarajie majibu kutoka kwa Mungu. Wabashe kuja imbere y'Imana akongera akaba yarabonye ico yongereye. Yule aliyeweza kuwa mbele za Mungu na akapata kuongeza na kuzidisha kwa yale alikuwa nayo. Witegura Imana izokuvugisha. Tarajia Mungu atakuongelesha. Uongereye kuko twari mu masengesho yo kongera. Yule aliyeongeza, maana tulikuwa na maombi ya kuongeza. Wari ufite gusenga yongereho. Yule aliyekuwa na maombi azidishe tena. Wari ufite ijambo ry'Imana yongereho. Yule aliyekuwa na neno azidishe tena. Wari ufite indirimbo yongereho. Yule aliyekuwa na nyimbo azidishe tena. Wari ufite gukorera Imana yongereho. Yule aliyekuwa na kutumikia Mungu azidishe mara tena. Masengesho yo kongera. Ni maombi ya kuzidisha. Kugira umwete kongererwa inyota. Kuwa na bidii pia na kiu. Niba utagize inyota, niba utongereye, umenye ko wowe nta masengesho wagize iminsi 21. Kiwa wewe haujakuwa na kiu wala haujaongeza, jueni kwamba haujafanya bado maombi. Masengesho haujafanya maombi. Uko masengesho yacu. Maombi yetu y'iminsi 21 ya siku 21. Kuyakorera icegeranyo cyangwa kuyakorera evaluation. Kuyafanyia evaluation nuko umenye ico wongereye, umenye ico wakiriye, umenye aho wateye intambwe wateye.
ni kujua kile ambacho umeongezewa, wala kujua hatua gani umepita. ejo kwe gukora ico cegeranyo. Kesho ni lazima ufanye hiyo evaluation. Utagikoze kiwigeze usenga wewe iminsi 21 ntikuriho, iri kuwo gusa wabashe kongera. Bila kufanya hayo bado wewe haujafanya hiyo maombi. Maombi ya kuongeza iko kwa yule ambaye ameendelea kuzidisha. Masengesho y'itorero ryose, ariko amasengesho yatangarijwe itorero ryose, ariko arataha ejo azataha kuwayemeye akayako. Maombi haya yametangazwa kwa kanisa lote kwa ujumla, lakini kesho azotaha kuwayemeye akayako. Yes. Kesho haya maombi yatakuwa kwa yule ambaye ameyakubali. Asaba kuyasenze uburyo ari niwe gusa uzoyegukana. Haya maombi yatakuwa na impact kwa yule ambaye ameyaomba na kuyakubali. Nuko amasengesho zako. Ni hivyo maombi yanafanya. Cyo gitumuza usanga bamwe bahezage abandi bahezage. Ndio maana unakuta wamoja wamebarikiwa, wengine hawakubarikiwa. Yatashe kuri banyirayo. Yameenda kwa wenyewe. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Mani simwe rero ko tuzosoza. Mungu asifiwe kwa saa kesho. Dusoza reka dusome ijambo ry'Imana gira dusenge dusoza. Tukikomesha tutasoma neno la Mungu. Ko twamaze gusenga, twasengeye izo kubwera inyigisho twigize. Tumesenga. Tumeomba tayari na tumeombea haya masomo yote tumeiga. Waje gusanga ko kwegera ijuru rikingutse niko guhezagirwa kwa. Tumegundua kwamba kukaribia mbingu ikifunguliwa ndiyo baraka yetu. Kwakira ibyavuye mu ijuru niko guhezagirwa kwacu, niko gakiza kacu. Tunapokea yaliyotoka mbinguni, hiyo ndiyo wokovu yetu. Ejo twarangirije ijambo rivuga ngo iyo twakiriye Kristo wavuye mu ijuru. Jana tumekomesha kwa neno lisemalo ikiwa tunapokea Kristo aliyetoka mbinguni, duhabwa agakiza, tunapewa wokovu, agakiza ku mutima tugakira, wokovu ya moyo na tunapona kiroho kabaza kayo kama wakina Zakayo. Ejo twarabivuze ko agakiza ka Israeli tahandi gaturuka i Yerusalemu mu ijuru. Jana tumeongelea kwamba wokovu kamilifu hakuna mahali pengine inatoka, bali inatoka mbinguni ku Mana yacu, kwa Mungu Baba yetu. Ongera kusanga ko kwakira ikiva mu ijuru ari we Kristo. Tukakuta tena kumpokea Kristo na ndiye yule aliyetoka mbinguni, ari naryo jambo rye, na yeye ndiye neno. Nanone twasanze ko ari gukira imibiri. Pia tumekuta ni kupona kimwili. Nukuri ibyo turabikeneye, dukeneye gukira umutima, dukeneye gukira umubiri. Kweli hayo tunayahitaji. Tunahitaji kupona kiroho na pia kimwili. Abagwayi bara ndabatangariza ngo nimwakire Yesu Kristo murakira n'imibiri. Wagonjwa ambao wako hapa, mpokee Kristo mtapona mili. Yesu bakazamuzanira umugwayi akamubabarira ibyaha akamakira n'umubiri. Yesu alikuwa akimletea mgonjwa, anawasamehe dhambi zao na wanapona hata mili yao. Imibiri kamiwa mitaraga kubera ko ibyaha byavuyemo. Mili yao inakuwa sawa kwa sababu dhambi zimeondolewa kwao. Kuko ubundi icyicaro cy'ibyaha ni mu mubiri. Maana makao ya dhambi ni katika mwili. Kandi Imana pia Mungu irindi kintu kiri mu ijambo ryayo. Mungu hulinda kitu ambacho kimo neno lake. Nimba umubiri wawe ugiye mu ijambo ry'Imana, kiwa mwili wako umeingia neno la Mungu, nimba umubiri wawe ugiye mu Kristo, kiwa mwili wako umeingia Kristo ndani, utegerezwa kurindwa. Ni lazima mwili huu utalindwa. Utegerezwa kuba muzima. Ni lazima utakuwa sawa. Utegerezwa kuba mutaraga. Ni lazima ukuwe salama. Igituma Imana irinda Israeli, kinachosababisha Mungu alinde Israeli kuruta abandi bose, kuliko ingine nchi, igituma Israeli iri mu jisho ry'Imana,
Kile kinachosababisha Israeli ni katika mbone za Mungu, za jicho la Mungu. Imana ikaba ibazingira, ibarinda, ibagose. Mungu anawazingira. Nta kindi bagoteye ni ijambo ryayo rituye mu Bayuda. Hakuna kingine ambacho kinasababisha Mungu awazingire, ni neno la Mungu ambalo limo katika Wayuda. Nukuvuga ngo uri mu ijambo ry'Imana, Imana iri yaranjika kurinda ku manywa na nijoro. Inamaanisha ikiwa wewe umo ndani neno la Mungu, Mungu anashughulika na wewe kwa kulinda mchana na usiku. Urimo Kristo, ikiwa ndani mwako kuna Kristo, nukurinda kurahirira ndabivuge ndi imbere yawe, ni imbere y'Imana, ni imbere y'ijambo ryawe, kuko umubiri wawe ugomba gukira, urugo rwawe ugomba gukira kubera ko rurimo Kristo. Ni kweli ninaiapia nikiwa mbele za Mungu na mbele ya neno lake kwamba ukiwa na Kristo ni lazima utapona hata mwili. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Amina. Elisa icyatumye ingabo z'Abasiriya zamunaniwe. Elisa ntiyaragira imbunda. Kile kilichomlinda Elisa jeshi la Wasiria, Elisa hakukuwa na jeshi wala na silaha. Abasirikare nta n'imbunda yagira. Hakukuwa na silaha wala wanajeshi. Ariko icyo yagiraga yarabitse amabanga y'Imana, yarabitse ijambo ry'Imana, yarabitse ubuhanuzi. Yeye alikuwa ndani mwake akiweka siri ya Mungu, alikuwa anaweka neno la Mungu, alikuwa na mambo ya Mungu alikuwa ndani mwake. Imana yohereza ingabo zo mw'ijuru. Mungu akatuma jeshi lake kutoka mbinguni. Amagari na mafarashi zaka umuriro. Magari na mafarasi ambazo zilikuwa zikiwaka moto bizunguruka Elisa zaramurindaga ku manywa na nijoro. Yakamzunguka Elisa yakimlinda mchana na usiku. Ntakindi cyatumaga bamurinda. Hakuna kingine kilichosababisha alindwe hivyo. Ijambo ry'Imana ryari ribitse muri Elisa. Ni neno la Mungu ambalo lilikuwa inawekwa ndani mwake. Ni Imana yariba muri Elisa. Ni Mungu aliyekuwa na makao ndani mwake. N'ubuhanuzi bw'Imana ni ijambo ry'Imana ryari ribitse muri. Ni unabii wa Mungu ulikuwa ndani mwake na neno lake lilikuwa ndani. Imana worindwa. Wogira Imana worindwa. Ukiwa na Mungu ndani mwako utalindwa. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Hakini cyatumye Yohana, hakuna kingine kilichosababisha Yohana bamuteke mu ngungura ya mavuta yange gupfa. Wampige katika mafuta lakini asiungue. Ananirane gupfa mu bigishwa bose. Ashindwe kukufa wala washindwe kumuua katika wanafunzi wote wa Yesu. Niryo Yesu yari yaramubitsemo. Ni kile ambacho Yesu alikuwa ameweka ndani mwake. Icyo Yesu yari yarabitse muri Yohana. Kile alichokiweka ndani mwake icyo cyatumye Yohana atishwa n'umuntu. Ndicho kilichosababisha Yohana asiuawe. Nta muntu wigeze yica Yohana. Hakuna mtu ambaye ameua Yohana. Hawamubashaga ndawari umushoboye. Hakuna alikuwa na uwezo ya kumuua. Kubera ko yari mu mbone y'ijisho ry'Imana. Kwa sababu yeye alikuwa katika mbone ya jicho la Mungu. Kubera icyari kimurimo. Kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa ndani mwake. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Amen. Baje gusanga tumekuja kugundua kwakira Yesu Kristo, kumpokea Yesu Kristo alivyo biduhesha ubwenge bw'Imana. Hiyo ndiyo inatupea kuwa na hekima ya Mungu. Udafite Kristo ntufite ubwenge bw'Imana. Wewe bila Kristo hauna hekima ya Mungu. Tuwamenya gutandukanya ikibi n'ikiza, nico gituma n'ubu bikigucanga. Hawezi kutofautisha kizuri na kibaya. Ndio maana hata sasa unachanganyikiwa. Abasamaria cyatumye batara Kristo neza. Wasamaria kilichosababisha wasio wa Kristo kamilifu, batari bemewe cyane nk'Abayuda, hawakukuwa wanakubaliwa na Wayuda. Abasamaria bari bagira ibitabo bitanu za Mose. Walikuwa na vitabu 5 ya Musa tu. Niyo yari Biblia yao. Hiyo ndiyo ilikuwa Biblia yao. Niyo yebemera gusa. Hayo mambo ndio walikuwa wanakubali. Kandi ndibemere byose. Pia hawakukuwa wanakubali yote. Bakabivuga ko ibo bemera ibitabo bitanu za Musa. Wanayaongelea kwamba wanakubali vitabu 5 vya Musa. Ariko ngo nanone ngo kibemere ivyayishuwe byose. Lakini hawakubali yale yote yaliyofunuliwa. Ibishuriwemo byose. Yale yaliyofunuliwa ndani ya vitabu. Imana yahishuriye Mose byose. Yale ambayo Mungu amemfunulia Musa yote, ngo ntibazemere byose. hawakukuwa wanayakubali yote. Ngo bakazabemera bimwe. Walikuwa kikubali moja. Ngo ibindi
bakabihakana bakavuga ngo ibiti byoshoboka. Mengine walikuwa wakiakana kwamba haya hayawezi yakawezekana. Cyatumaga Imana itabemera. Ndio maana Mungu hakukuwa na wakubali wewe. Umuntu wemera igiti kibyahishu ni Imana, ivy'Imana yaduhaye yaza yemerwa imbere y'Imana. Mtu ambaye anakubali vipande ya yale mambo ambayo Mungu amefunulia hawezi kukubaliwa mbele. Hamena Yesu Kristo yaturutse mu Samaria, yaturutse mu Israeli bari majaruguru. Hata Yesu hakutokea kwa Wasamaria ambao walikuwa katika mashariki ya Israeli. Abayisraeli bari mu majaruguru nibo bari bafite kapitali ya Samaria. Okay, Waisraeli walikuwa katika mashariki? Burasirazuba ni mashariki. Okay. Walikuwa mashariki. Capital yao ilikuwa Samaria. Abari amajefo nibo bitwa Abayuda. Bafite kapitali y'Abayuda. Wayuda ambao walikuwa kusini wao ndio walikuwa Abanyisraeli nuko bari mu bujyu. Wayuda walikuwa na vipande viwili. Imana Yesu Kristo yaturutse mu Bayuda. Yesu Kristo ametokea katika Wayuda. Kuko ibo bemeraga Biblia yose. Maana wao walikuwa nakubali Biblia yote. Bakemera ibyahishuwe byose. Walikuwa nakubali mambo yote yaliyofunuliwa. Nibo baturutse mu Kristo. Wao ndio wametokewa. Kristo ametoka miongoni mwa Wayuda. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Ubwenge bw'Imana, akili ya Mungu wala hekima ya tubuhabwa yuko twafashe ikivuye mu ijuru ari we Kristo. Tunaipewa kwa sababu tumempokea Kristo aliyetoka mbinguni. Kindi twaje gusanga gukiranuka kw'Imana tahandi kova titwokiranuka twebwe ntibibaho. Kingine tulichogundua ni kwamba kuwa wenye haki, sisi hatuwezi tukaweza kuwa wenye haki. Dukiranuka kwa bwa Kristo Yesu. Sisi tunakuwa wenye haki kwa ajili ya Kristo. Usanga kandi tukakundua tena iwacu si no mwisi. Kwetu si huku ulimwenguni. Iwacu ni mwiju. Kwetu ni mbinguni. Aho Yesu ari. Mahali Yesu anakaa. Ni wakira Yesu kamwize. Ukimpokea Yesu na unamwamini, ukamwakira ukagendera mu za Yesu, unampokea na unatembelea katika ya Kristo, utaishi mahali yupo. Yesu ni ubuturo bwacu. Yesu ni makao yetu. Ivino mwisi ndabuturo. Mahali hapa duniani hakuna makao tunayo. Bigukurura umwanya munini cyane. Ubibemwe ibihe zose, ubituremo mugihe ukirimo no mubiri. Ariko umenye ko umunsi umwe bizokuruka. Ino ndibifite ubuturo, ndibigufite bizoguherana, ndibizokugumana, bizakuruka, bizoguta hanze. Uendelee kuishi ndani ya mambo ya ulimwengu na ukiyatafuta sana, lakini jueni kwamba hakuna makao yako hapa. Siku moja ulimwengu itakutapika. Uyu mubiri si ubuturo bw'iteka. Mwili huyu si makao ya milele. Uyu mubiri uza kwambuga umunsi umwe uzokubwira ngo hapana titugumana. Hii mwili itaondoka, siku moja itatolewa kwako, itakwambia hapana, siwezi kuendelea kuishi na wewe. Isi zagusezerera umunsi umwe kubwira ngo ndabuturo bwawe ubahana genda. Hii ulimwengu kuna siku moja itakuaga ikwambie hakuna makao yako hapa ya kudumu. None uzoja he utarakire Yesu Kristo? Utaenda wapi kama wewe haujampokea Yesu Kristo? Uzoba utakaa wapi? Waramuburiye umwanya, warananiwe kubana na Kristo. Umekosa nafasi, umekosa kuambatana na Kristo. Nivyo rero zaza bituma dusaba Imana, dusenga ngo ijuru ryuguruke litwohereze Kristo, twakire Kristo, twakire ijambo rye, turigendanire be muri twebwe kubera izo mpamvu zose tuvuye kuvuga. Ndio maana tulikuwa tukiomba kwamba mbingu ifunguke na itutumie Kristo tupate kumpokea Yesu Kristo. Kiomba ikindi, Yesu Kristo nibwo bwami bw'Imana. Kingine, Yesu Kristo ndiye ufalme wa mbingu. Kingdom of God. Ufalme wa Mungu ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Nakire Yesu Kristo. Mpokee Yesu Kristo. Mzaba muri kingdom. Mtaendelea kuwa katika ufalme. Zamuri muri kingdom of God. Mtakuwa katika ufalme wa Mungu.
dusome Yohana turangiriza. Tusome kitabu cha Yohana. Ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 4 umurongo wa 23. Yohana mtakatifu sura 4 na 23. Abantu bakwegeranye ngo mbona twatatanye cyane kandi tari benshi. Umuratwumva? Huko nyuma songa mbele kidogo. Yego. Dusome turasoma muri uru rurimi, abandi bafite urundi rurimi barakomeza basome kubwo gucunguza umwanya. Yes. Dusoza. 23 kugeza kuri kangahe? Sura 4 ushaka kwera 22 kugeza kuri 24. Dore mwebweho musenga ico mutazi, ariko twebwe dusenga ibyo tuzi kuko agakiza kava mu Bayuda. Yego. Ariko igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga by'ukuri basengera Data mu mwuka no mu kuri, kuko Data ashaka ko bene abo ari bo bamusenga. Imana no mwuka, n'abayisenga bakwiriye kuyisengera mu mwuka no mu kuri. Yego. Umugore aramubwira ati amen. Warangije. Swahili mtusaidie. Kubwo mwanya tacho abaswahili barasoma Kiswahili. Irangiriza muri Yohana 16 umurongo w'8. Kumeisha katika kitabu cha Yohana sura 16 na mstari wa 8. Umurongo w'8. Ubwo azaza azatsinda ab'isi. Yego. Abemeze iby'icaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amategeko. Yego. Iby'icaha kuko batanyizeye, n'ibyo gukiranuka kuko nje kwa Data, kandi namwe muzaba mutakimbona. Amen. 11. N'iby'amategeko kuko umutware w'ab'isi w'iby'isi akiriweho iteka. Amen. Amen. Nakirisha mujima. Pokea neno la Mungu. Turasoza hejuru yo gusenga kuko tugiye gusoza amasengesho yacu. Tutakomesha tukiongelea kuhusu kuomba kwa sababu tuko mwisho wa maombi. Gusenga kwemewe imbere y'Imana. Kuomba ambaye inakubaliwa mbele za Mungu. Gusenga kukuri. Kuomba kamilifu. Imana yemere. Mbako Mungu anakubali. Niko tugiye kuvuga. Ndio hiyo tunataka kuongea. Minota mike yatuwe turashora. Katika dakika kidogo na tukomeshe. Gusenga kuomba ni gikorwa cy'intwari, ni intwari kazi. Ni kazi ya mashujaa. Gusenga suko batagira kazi. Kuomba si mambo ya wale ambao hawana kazi. Gusenga suko bakene. Kuomba si ya watu wa maskini. Gusenga suko batagira ubwenge, suba ko batiza abaswa. Kuomba si mambo ya watu ambao si wasomi. Gusenga hapo aruko pastor. Kuomba si mambo ya wachungaji tu. Gusenga nukwintwari, ni intwari kazi. Kuomba ni kazi ya mashujaa wa baba na wa mama. Gusenga nukwa abanyabwenge barenze barenze ugwego kwa. Kuomba ni kazi ya watu ya hekima ambao ni kiwango kikubwa, wana hekima ya kiwango cha juu. Uyani magambo udasenga niwe muswa. Kwa maneno mengine yule asiyeomba yeye ndiye mpumbafu. Umuntu udasenga wese ni muswa. Mtu ambaye yote haombe ni mpumbafu. Umuntu udasenga ni umukene. Mtu ambaye haombe ni maskini. Umuntu udasenga wese novuga ko atari umugabo, atari n'umugore, atari n'umukobwa, atari n'umuhungu. Anaweza nikasema yeye si mume wala mama wala kijana wala msichana. Niba ushaka kwitahura uri we senga. Kiwa unataka uchigundue wewe kama ni nani, omba. Uizi neza nusenga. Yule aliyegundua vizuri ni yule anayeomba. Umusenzi aliyizi. Mtu
wewe peke yako. umusenzi ni umukire, Kuomba ni utajiri, ni umuhegwe, ni utajiri ya juu. umusenzi ni umunyabwenge, Kuomba ni hekima ya juu, ni umuhanga, ni utaalamu. umusenzi ni intwari, Mtu ambaye anaomba ni shujaa. ni intwari, Shujaa ni intwari, ni shujaa, ni intwari, ni shujaa. kuko si zino mwisi, Maana kuomba si mambo ya ulimwengu, si zino, si ya huku si ulimwengu, z'inyama n'amaraso, si mambo ya nyama na damu, si z'ubumenyi, si mambo ya ujuzi. ni ibirenze ivyo, Ni zaidi ya hayo, ni ibirenze ivyo, ni zaidi ya hayo. si bigaragara, Si mambo ambayo ni yanadhihirika, ibirenze ivyo. ni zaidi ya hayo. umusenzi nuri imbere y'ivyo, Muombaji ni mtu ambaye ako mbele sana ya icyo watu. gituma asaba umuhanga, Ndio maana yeye anakuwa mtaalamu. aba ari umunyabwenge uheka, Yeye ni mwenye hekima kamili. aba ari umugabo cyangwa umugore w'umuhanga, Yeye ni mume wala mke ambaye ni mtaalamu aba ari kabisa. intwari itabino. Yeye ni shujaa kamilifu. Sema amen. aba Haleluya. ari intwari itabino. Yeye ni shujaa ambaye si ya huko ulimwenguni. Sema amen. Rero gusenga cyagira uzogusuzugura. Kwa hiyo kuomba kusiwe mtu wa kudharau. Ashima umwamikazi w'Ubwongereza na Canada n'Uburaya. Ninashukuru queen wa nchi ya London. Yitwa Elizabeth. Yeah, Queen Elizabeth. Yaravuze ngo nta kindi ndatinya abasirikare b'Ubwongereza n'Ubufaransa bihuje nko gutinya John Knox. Yeye ameongelea kwamba haogopi chochote wala silaha kubwa wala jeshi ya London hata ikijiunga na jeshi ya Ulaya, bali anaogopa tu maombi ya John Knox. Aravuga ngo John Knox niwe ntinya gusa umunyamasengesho. Yeye John Knox mwenye maombi ninamuogopa kuliko watu wote. Sanga uwo mudamu yarayishuriwe ni gihume naho. Nikagundua kwamba huyo mama amefunuliwa. Taundi ukwiriye gutinywa ino mwisi. Hakuna mwingine ambaye anastahili kuogopewa hapa ulimwenguni. Nukurusha gusenga. Ni yule anayekuzidi kuomba. Umunyamasengesho. Ni mtu wa maombi. Umunyamasengesho abana n'Imana life. Mtu wa maombi anaishi na Mungu ana kwa ana. Abana nutegeka isi n'ijuru n'ibituyemo. Yeye anaishi pamoja na yule anayemiliki mbingu na nchi. Aba muri presidence itabino. Yeye ama katika uwepo ambao si wa huko. Aba mu bwami buri hejuru ya mami yose. Yeye ama katika ufalme ambayo uko juu ya mafalme mengine yote. Cyo gituma akwiye gutinywa. Ndio maana anastahili kuogopewa. Hanyuma bino ngoko barasuzugura se. Alafu watu wa huku wadharau wale ambao wanaomba. Gusenga, Kuomba, kuomba. Abahengaruko rwose. Gusenga, Kuomba n'ubuzima bwo mu ijuru butuye umuntu azatura mwari mwisi. Kuomba ni maisha ya kimbingu, unaishi ndani ya maisha hayo ya mbinguni na huko ulimwenguni. No kuba mu ijuru uri mwisi. Ni kuishi mbinguni na tena huko hapa ulimwenguni. Nukuzugendagenda mwisi ariko ubuturo bwawe ibyawe byose biri mu ijuru. Ni kutembea hapa ulimwenguni lakini mambo yako yote yako mbinguni. Uwo muntu wambwira ngo aroroheje ni umukene. Unaweza kuniambia huyo mtu ni rais? Ngo umuntu uri utagira icyo akora. Unasema eti huyo mtu ni mtu ambaye hana kitu cha kufanya. Bwira mugenzi wangu umusenzi n'udasanzwe. Ambia ndugu yako kwamba mtu ambaye anaomba si mtu wa kawaida. Yesu Kristo ageze no mwisi alipofika huku ulimwenguni yabaye mu buzima bwo gusenga. Amekuwa maisha ya kuomba kugira ngo abe mu ijuru kandi ari mwisi. Ili awe mbinguni na tena ako ulimwenguni. Niyo nzira imwe gusa yonyine
yo kuba ahantu habiri icyarimwe, yo kuba mu ijuru kandi ukaba mu isi. Kuomba ndiyo njia pekee yake ambayo inaweza kukusababisha kuishi katika nchi mbili, mbingu na ulimwengu. Gusenga, umusenzi Kuomba arashobora kwirwa mu ijuru akarara mu isi, arashobora kurara mu ijuru akirirwa mu isi. muombaji, mtu ambaye anaomba anaweza kalala mbinguni, mchana anashinda ulimwenguni. Anaweza kashinda mbinguni, jioni analala ulimwenguni. Ni uzuba icyarimwe mu ijuru no mu isi, n'umusenzi. Yeye ndiye anaishi kwa mara moja mbingu na hapa nchi. Yesu ngwase mu isi aravuga ngo sinobaho ntabaye no mu ijuru. Yesu alipokuja ulimwenguni akasema hawezi kaishi ulimwenguni bila mbinguni. Akasema hawezi kaishi ulimwenguni bila kuishi mbinguni. Bituma senga ubuzima bwose imyaka 33 yagize ari mu isi. Ikasababisha aombe miaka yake yote aliyokuwa nayo 33 hapa ulimwenguni. Yesu yirirwaga mu bantu agataha mu masengesho naho kwa atashi wao agiye mu ijuru. Yesu alikuwa kishinda katika wanadamu katika akihubiria, lakini kifika jioni anaenda katika maombi. Yesu akigisha mu mihana akagenda abwiriza. Kazungu yazanyereka abantu bazababwiriza muri Amerika no muri Canada, bazababwiriza ni bene kuri Yesu yakazabwiriza. Yesu yakazabwiriza ariko agenda mu mudugudu akama atangirana agahuruka umoja akagenda abwiriza akazamuka imisozi bakamukurikira akagenda abwiriza. Yesu tiyicaye ahantu yahagaze avuga gusa ubutumwa ni mu rusengero no muri crusade hakurya y'inyanja, ahandi bose yakazagenda. Yesu naye alikuwa akishinda akihubiria katika vijiji na miji, anatembea mabonde na milima akihubiria, lakini kifika jioni anaenda kwa mlima kwa maombi. Akilikuwa genda karuha ya ruha kicha. Alikuwa akishinda akitembea akichoka na kaa. Yeye ameomba katika kanisa tu Yerusalemu na ngambo ya bahari. Sema amen. Amen. Akilikuwa bwiriza nijoro akamainjira masengesho. Alikuwa akishinda akihubiria, jioni anaingia maombi. Uko batasha. Hapo alikuwa akirejea kwao. Abasube kwasi. Alikuwa akirejea kwa babaye. Amasengesho nibwo buzima bwo kubana n'Imana uri mu isi. Maombi ndiyo inasababisha uwe na maisha ya kuishi na Mungu na tena ukiwa ulimwenguni. Hanyuma rero Imana ikaba yaratanze umuyoboro w'amasengesho. Pia Mungu amepeana njia ya maombi. Uburyo ugomba gusenga ayo masengesho akemerwa. Namna unaweza kaomba maombi hayo yanakubaliwa. Uburyo umunyamasengesho mwizi imbere y'Imana. Jinsi unaweza kuwa mwana maombi mzuri ambaye niba usenga. Kasema ikiwa unaomba. Niba ugiye gusenga. Ikiwa unataka kuomba. Yesu arababwira. Yesu akawanenea. Aravuga ngo muzamusenga igihe kirasohoye. Yazabwi aganira n'umusamariya kazi. Yesu alikuwa akiongea na Msamaria akimwambia muda imefika. Bari bagira uburyo bakaza baje gusenga, narabivuze ndagira ngo nimbarejo bundi. Jana. Nejo. Eko. Abasamariya iyo bajaga gusenga bajaga Gerizimu, musozi Gerizimu. Wasamaria walikuwa na namna ya kuomba, wakitaka kuomba walikuwa wakienda kwa mlima Gerizimu. Niho bajaga kwakirira imigisha. Hapo ndio walikuwa wakienda kupokelea baraka. Bajaga gusengera. Ni hapo walikuwa wakienda kuombea. Wayuda nabo. Wayuda pia nao bajaga gusengera Yerusalemu. Nao walikuwa wakienda kuombea Yerusalemu. Nono Yesu aganire nuwa aramubwira ngo nono igihe kirasohoye. Yesu alipoongea na huyo akasema muda imefika. Igihe kirashitse. Muda imefika. Nimuzoza musiba kuja gusengera kuri musozi Gerizimu. Hamtaongeza tena kwenda kwa mlima Gerizimu. Kandi n'abayuda ati bazosa kuja Yerusalemu. Pia Wayuda hawataendelea tena kwenda Yerusalemu. Ahubwo bali usenga data we. Yule anayemuomba Baba akwiye kumusengera mukuri no mu. Ni lazima muombe katika ukweli na roho. Ngaho
naho ugomba gusenga data akakumva. ni hapo ambapo unaweza kuomba Hadi Imana igikeneye muje Gerezimu. Mungu hatamani tena uende Gerizimu. Imana igikeneye ngusubire uje Yerusalemu. Mungu hataki tena uende katika Yerusalemu. Imana iragushaka gusa ngo ikubonemo Kristo. Mungu anakutamani akuone ndani Kristo. Icyo uvuga cyose ukivuga urimo Kristo. Kile utakachokinena chote ukinene ukiwa Kristo ndani Uri mwako. usenga position zose uri busenge naho uri buje hose Imana ikubonemo Kristo gusa. Position yote utakayoitumia kwa kuomba na mahali utaenda uifanye hayo yote ukiwa ndani Kristo. Itakabiri ube mu Mwuka Wera. Cha pili, Roho Mtakatifu awe ndani mwako. Mwuka Wera niki? Roho ni nini? Mabwiye kukuri ari Kristo kandi twaramuvuze cyane. Nimewaambia kwamba ni Kristo na tena tumeongelea sana. Irabwiye ngo ndampangu zo kuzamuka umusozi. Amemwambia hakuna sababu tena ya kupanda mlima. Igikuru umusozi watsimbuwe na Kristo. Mlima imegeuka kuwa Kristo. Ikanisa ryatsimbuwe Yerusalemu ryari kanisa. Arabwiye ngo ikanisa itorero ubunyine ni Kristo. Yerusalemu ilikuwa kanisa. Kanisa ya leo ni Kristo. Twaranabiganiriyeho ko Kristo ari itorero. Tumeongelea kwamba Kristo yeye ndiye kanisa. Arabwiye ngo usenga wese asenga arimo Kristo. Yule anayeomba yote aombe akiwa ndani Kristo. Iwe warakiriye Kristo ubwo kera uri ku musozi Gerezimu, uri Yerusalemu, uri mu itorero ugomba gusenga. Ikiwa umepokea Kristo tayari wewe uko kwa mlima Gerizimu wala Yerusalemu, uko katika kanisa. Itakabiri aravuga ngo ni Umwuka Wera w'Imana. Tabila akasema ni Roho wa Mungu. Umwuka Wera w'Imana niki? Roho Mtakatifu wa Mungu ni nini? Umwuka Wera w'Imana Roho Mtakatifu wa Mungu ni kikwigisha kakubwira ngo wakoseshe. Ni kile, ni mwalimu ambaye anakufunza kwamba umekosea. Biblia yavuze ngo naza uwo mwuka. Biblia imesema akija huyo Roho ngo azatsinda abisi. Atashinda wa ulimwengu. Abisi ni bande? Wa ulimwengu ni wanani? Ni zaha, ni zambi. Sema amen. Haleluya. Mugiuneshi zaha. Wakati unaposhinda dhambi, tiwobinesha wowe bwawe mubiri. Hawezi ukashinda wewe kimwili. Umwuka Wera ni ukuneshereza ibyaha. Roho ndiye anakusaidia kwa kushinda dhambi. Umwuka ni ukunesha icyaha. Roho ni kushinda dhambi. Nunesha ibyaha, ushinda dhambi, ukanesha ibisa nazo, na unashinda yale yanayofanana na dhambi. uri umunyamwuka ukwiye gusenga. Wewe ni mtu wa kiroho, unastahili kuomba. Ukwiye gusenga Imana ikakumva. Unastahili kuomba na Mungu atakusikiliza. Amasengesho ari kizira ari Imana idashaka basenga n'abasenga n'ibyaha. Maombi ambayo Mungu hatamani, watu ambao Mungu hatamani wamuombe ni watu ambao wanaomba katika dhambi. Nayo umuntu umunyabyaha. Amasengesho atarayukuri nayo umuntu umunyabyaha. Maombi ambayo si kamilifu ni maombi ya mwenye dhambi. Gusenga nabi ni gusenga n'ibyaha. Kuomba vibaya ni kuomba ukiwa katika dhambi. Icyakabiri, neno la pili, umunyamwuka kizokugaragariza kuri umunyamwuka, kitakachodhihirisha kwamba wewe ni mtu wa kiroho. yavuze ngo azabemeza iby'ibyaha. Amesema atawakubalisha dhambi zenu. Iby'ibyaha kubyemeza, kumwemeza iby'ibyaha, mambo ya kukubalisha dhambi ni ukwizera Umwami Yesu, ni kumwamini Bwana Yesu. nta wundi wo kwizera Imana, hakuna yule anayemkubali Bwana. izi nyama n'amaraso n'ubwenge dukura ino ntibwotuma twizera Imana bihagije. Nyama na damu na hekima ya ulimwengu haiwezi kusababisha tumuamini Yesu. Iyo umuntu yizeye Imana bimazeyo, mtu akikubali na kumwamini Mungu kamilifu, uwo muntu aba ari umunyamwuka. Huyo mtu ni mtu wa kiroho. Akizera Imana ngo nimbeshejeho, akakubali na kuamini kwamba Mungu ndiye anasababisha niishi, akaba avuga ngo sinyokwiganyira ngo nzarya iki, nzambara iki, nzanywa iki, kuko data wo mu ijuru ari umbesha. Anajua kwamba hatafadhaika kwamba nitakula nini, nitavaa nini, nitakunywa nini. Anaamini kwamba Bwana ndiye atanipa hayo. Akagenda avuga ngo njewe Yesu niwe mwungeri wanje sinzakena. Akitembea kinena kwamba Yesu ndiye mchungaji wangu, yizeye Imana ni umwungeri wiwe. Anaamini kwamba
watu wake. ntagira ibindi byose byo kwirinda yokenera. Mengineyo ya kujilinda anayotaka. Umunsi umwe ngo Ezira bamaze gutora urugenzi bavuye i Babuloni basubiye iwabo, Bibiliya itubwira ngo bageze mu nzira ngo basanga hariho ubwoba, abanzi barababwira ngo abanzi babateze ngo bari mu nzira, ngo agira isoni zo gusubira inyuma, ngo aje kwaka abasirikare babashorera, ngo yarababwiye amaboko y'Imana ya Israheli, aravuga ngo yiseye Imana ya Israheli nk'umwungeri, nk'umurinzi, nk'ubagwanirira, ngo uzobatambutsa muri abo bantu. Siku moja Ezra alikuwa akitoka akielekea kwa Yerusalemu, wakamwambia kwamba adui ako mbele zao, wakahofia tena, lakini akakuwa na haya ya kurudi nyuma ili aombe wanajeshi wa kwenda kuwapigania, kwa sababu alikuwa amewaelezea kwamba anaamini nguvu za mkono wa Mungu ambayo walikuwa wanamwamini. Kubera uburyo yari yizeye Imana, kwa jinsi alikuwa akimwamini Mungu, wakagira isoni zo kubwira abantu ngo babaherekeze, akakuwa na haya ya kuambia watu wawasindikishe ili wawapiganie. uko kwizera Imana, hiyo kuamini ni Umwuka Wera uzutanga bene uko kwizera, ni Roho Mtakatifu ambaye anapeana hiyo. Iyo yizera Imana muri ubwo buryo, mtu akiamini Mungu kwa njia hiyo, abafite Umwuka Wera, ana Roho niyo Biblia Mtakatifu. ivuga ngo azamwemeza kutizera ni icyaha. Ndio hapo Biblia isema atawakubalisha mambo ya dhambi. Kutokuamini ni dhambi. Iyo utizera uba uri umunyabyaha. Usipomwamini Mungu wewe ni mwenye dhambi. Iyo utizera Imana muri ubwo buryo ngo wumve kubana nayo ntacyo ubana n'Imana, wumve uri yaresi, wumve uri pose, wumve uri perfect, wumve uri amahoro, niba utabigira ibyo uri umunyabyaha n'ubo bamwikanisa n'ugusumwa ameza. Ikiwa haumwamini Mungu kwa kiwango hicho, na hautulie kwamba Mungu yuko pamoja nawe, wewe bado haujaokoka, uri umunyabyaha, wewe bado ungali mwenye dhambi, kubera ko nta mwuka w'Imana ukurimo. maana hakuna Roho Mtakatifu ako ndani mwako. Umwuka Wera w'Imana, Roho Mtakatifu wa Mungu azatwemeza ibyiza, atatukubarisha dhambi zetu, yuko turabizera bizera Kristo. maana sisi ni waamini ambao wanamwamini Yesu. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Arongera aravuga icya gatatu, Akaongeza tena neno la tatu, aravuga ngo ibyo gukiranuka, kasema mambo ya kuwa mwenye haki. ibyo gukiranuka, Mambo ya kuwa mwenye haki, so tubyemezwa n'Umwuka Wera w'Imana. mambo ya kuwa mwenye haki tunayakubalishwa na Roho Mtakatifu. Tuba abakiranutse gute? Tunakuwa wenye haki vipi? Dukomerera gute mu gukiranuka? Tunaimarika vipi katika kuwa wenye haki? Kiza kidukomeza mu gukiranuka, Kinachotuimarisha katika kuwa wenye haki nuko tuzi ko data Yesu yagiye mu ijuru, natwe tuzojayo. ni kwa sababu tunajua kwamba Yesu ameenda mbinguni na sisi tutamfuata mbinguni. Iyo tuzi neza ko Yesu yagiye mu bwami, Ikiwa tunajua vizuri Yesu ameenda katika ufalme, ukamenya ukabizirikana ko Yesu yagiye mu ijuru, unayajua vizuri kwamba Yesu ameingia mbinguni, ukabizirikana ko Yesu ari iburyo bw'Imana, unajua kwamba Yesu yuko kando kulia ya Mungu, ukabizirikana ko Yesu azagaruka umunsi umwe ukazimana nawe mu bwami bwo mu ijuru, na unayajua vizuri kwamba Yesu atarudi tena ili tumulaki na tuwe pamoja katika ufalme. umutima wawe ukazubiguhamiriza ko Yesu atabino. Moyo wako unakuhakikishia kwamba Yesu haishi huko, Ukazuguhamiriza ko ndawuzi ubona ino, inakuhakikishia kwamba hamuone huku ulimwenguni. uko niko gukiranuka. Hiyo ndiyo kukuwa mwenye haki. Nta kindi kiza kituzamura tukaza tubona Imana mu ijuru, Hakuna Umwuka Wera. Hakuna kingine kinatupaa ili tumuone Mungu mbinguni. Umwuka Wera niwe uzutuma uzukingura ijuru tukabona Kristo iburyo bw'Imana ko yagiye mu ijuru. Roho Mtakatifu ndiye anafungua mbingu na anatusaidia kwa kuona Kristo akiwa kulia ya Mungu. Biblia izitubwira Stefano ngumugabo w'umudiakoni wari umunyamwuka, umudiakoni yari umudiakoni ngabangoma kabanyamuco ngabarashe. Biblia hutunenea habari za Stefano ambaye alikuwa ni dikoni kama wakina Ngoma na wakina Rasheli na Wanyamucho.
lakini alikuwa akijaa Roho Mtakatifu. akuzura umwuka wera w'Imana. Alikuwa anajazwa na Roho Mtakatifu. yarangwagaho n'umwuka w'Imana. Alikuwa akionekana umunyamwuka. alikuwa mtu wa kiroho. baramubeshera, Wakamdanganyia, bamushyize inyuma y'umugo, wakamweka kando, bamuteye amabuye, wakamtupia mawe, baramuteye amabuye, wakamtupia mawe, baramuteye amabuye, wakamtupia mawe. kubera umwuka w'Imana wari muri ibi. Kwa sababu ya Roho Mtakatifu alikuwa ndani mwake. wagira gucyabona Kristo mu buryo bw'Imana isumba. Alipotazama kaona Kristo mwana wa Mungu. gukiranuka kwiwe kugakura mwuzuye. Akuwa mwenye haki kwake kukamjazwa. umwuka wera w'Imana ubumwujuje gukiranuka. Roho Mtakatifu akamjazia kuwa mwenye haki. ngabona Kristo iburyo bw'Imana. Akamwona Kristo akiwa upande wa kulia ya Mungu. yamahindukira ababarira abantu bazamutera amabuye. Akageuka akawasamehe wale ambao walikuwa wakimtupia mawe. arasabira ku Mana ngo Mana bababarire tibazi icyo bakoze. Akawaambia kwa Mungu, Mungu wasamehe kwa sababu hawajui mbonye kile Kristo wanachokifanya. wambambiwe iburyo bw'Imana isumba zose. Nimemwona Kristo aliyenisulubiwa akiwa kulia. nongeye kurangiza Kristo mu ijuru simuboneye mu isi. Nimemutazama Kristo akiwa mbinguni, si ulimwengu. kandi aho ari niho ngomba kuja. Mahala alipo ndipo ninapoenda. none ubwo mbaye tayari yo kumusanga. Kwa sababu nimepata kibali ya kumkuta. ubwo mbaye tayari ndamurangije. Nimemtazama. bababarire ntacyo bakoze ne. Wasamehe hawajui kile wanachokitenda. ntacyo ntacyo bane babahari. Hakuna kile wanachoniuia. ubuzima bwanje bwongeye guhumbuka. burahembutse ubuzima bwanje. ubuzima bwanje burahembutse. Maisha yangu yamesaidika tena. kubera ko mbonye Kristo Kwa usanze. sababu nimemwona Kristo. Kristo ari iburyo bw'Imana. Yeye ako kulia ya Mungu. iyo ubona Kristo iburyo bw'Imana ukazibona Kristo mu ijuru, ukazibona ko ariyo nawe uzoja ukiranutse, uwo ni umwuka wera w'Imana. Ikiwa unamwona Kristo akiwa mbinguni kulia ya Mungu, huko ndiko kuwa mwenye haki. icyanyuma mu mwuka wera w'Imana Cha nyuma katika Roho wa Mungu uzutubwiriza amateka. inatuambia mambo ya uzutwemeza historia. iby'amateka. Inatukubalisha mambo ya historia. iby'amateka ni bihe. Mambo ya historia ni vipi? umwuka azatwemeza ko iyi si izashira. Roho Mtakatifu anatukubalisha kwamba ulimwengu huyu itaisha. izutwemeza ko Satani n'abadayimoni bazofatwa bagatabwa mu muriro. Inatukubalisha kwamba shetani na mapepo yote yatachukuliwa watupwe katika moto. izitubwira ko umutware w'isi azakirwaho iteka. Inatuambia kwamba mfalme wa ulimwengu huyu atahukumiwa. niba ugenda uzi neza ko umutware w'isi azakirwaho iteka, Kumbukeni kwamba siku moja, niba ugenda ikiwa unatembea ukaba uzi neza ko umutware w'isi azakirwaho iteka, na unajua kwamba mfalme wa ulimwengu huyu atahukumiwa, isi izashira. ulimwengu huu itaisha. izashirana no kwifuza kwa. Itaishi na tamaa yake yote. ukaza ugendana ngo umunsi umwe isi izashira. Unatembea ukijua kwamba ulimwengu itaisha. ukaza ugendana uvuga ngo hariho umunsi w'Uwiteka. Unatembea ukijua kuna siku ya Bwana. abibone bose n'inkozi z'ibibi bazahinduka ibishingwe. Wanaojivuna wote na watenda maovu wote wataungua. ukaza ugendana amaverisi avuga ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abareshi. Unatembea ukijua kwamba nchi kutakuwa wachawi na imbwa na washerati ukaza ugenda uzi neza ko hari intebe y'urubanza imbere y'Imana. unajua kwamba mbele ya Mungu kuna kiti cha enzi ambacho ni ya hukumu. muri wowe akazagendamwo amaverisi ngo umuntu wese azitugwa icyo yakoze. Unajua kwamba katika wewe kila mtu atalipa kile alichokifanya. ukaza ukora ikintu ukavuga ngo iki nzokibazwa. Unafanya kitu unajua kwamba hii nitalipa. ukaza ugenda Ukaulizwa, uyu munsi nzowubazwa, iki gitondo nzokibazwa, uyu mwaka nzowubazwa imbere y'Imana. hii siku nitaulizwa, mwaka huu nitaulizwa mbele za Mungu. iyo ugenda nicyo ngicyo uba wuzuye umwuka wera w'Imana. Ukitembea na hiyo, hapo unajazwa Roho wa Mungu. uwo niwo mwuka wera w'Imana. Hiyo ndiyo Roho ya Mungu. uwo niwo mwuka wera w'Imana. Hiyo ndiyo Roho ya Mungu. niho Yesu yabwiye abigishwa arababwira ngo musenge muri mu kuri muri jewe, mwongere musenge muri mu mwuka muri ubwo buryo. Ndiyo maana Yesu amesema kwamba ombeni mkiwa katika uko na muombe mkiwa katika roho. icyanyuma umwuka wera w'Imana. Cha nyuma Roho Mtakatifu wa Mungu origin ambaye ni kamilifu. Yesu arababwira ngo asezera abigishwa. Yesu alipoaga wanafunzi wake arababwira ngo
umwuka nzoboherereza roho ambayo nitawatumia ntazavuga ibye hata nena mambo yake, azabibutsa ibyanjye atawakumbusha yangu, azabibutsa ibyo nababwiye atawakumbusha yale niliyowanenea, azabibutsa ijambo ry'Imana atawakumbusha neno la Mungu, azoza abigisha ibyanditswe atakuwa akiwafundisha maandiko. umwuka wera w'Imana Roho wa Mungu ni ukwigisha Bibiliya, anatufunza Biblia, wigushurira Bibiliya, anatufunulia Biblia. uwo ni umwuka w'ukuri. Huyo ndio roho wa ukweli, na hindi yose si umwuka w'ukuri. mengineyo yote si roho kamilifu. Abasenga abasenga data wanaomwomba Baba bakwiye gusengera mu kuri no mu mwuka. Muri uyu mwuka mvuze ni lazima waombee katika ukweli na roho hii ninayonena. bagomba gusengera mu kwerekwa, Hawezi wakaombea katika maono. oyaye La, tibagomba gusengera mu gufata ibiheko, oyaye si kuomba kwa kushamria. oyaye La, sabavuga ruga, oyaye si wale wanaonena kwa lugha. La, oyaye la, sabaririmbyi, oyaye si waimbaji. La, sabavuga ubutumwa nguko, oyaye si wale wanaotangaza injili tu. Hapana. abanyamwuka Imana ishaka ko ari bo bamusenga. Watu ya kiroho ambao Mungu anatamani wamuombe n'abafite umwuka ufite ibi ngibi mvuye kubabwira, ni watu ambao wana roho, ambao wana haya mambo yanatoka kwa iyo wewe. umwuka ukora ibi bintu muri wowe, Ikiwa roho anafanya mambo haya katika wewe, nushake tuhanurire, habe n'umuntu tuhanure, habe ni vensi imwe, hata usitamani kutabiria hata versi moja. uri umunyamwuka. Wewe ni mtu ya kiroho. Sema amen. Amina. Wewe ukwiye gusenga Imana, Unastahili kuomba Mungu. uri umunyamwuka. Wewe ni mtu wa kiroho. Abanyamwuka saba bafata ibiheko. Wenye kiroho si wale ambao wana karama ya ushambulizi. Mwuka nyakuri Roho kamilifu saba bafata ibiheko, si wale wanaoshambulia, saba bavuga ubutumwa, si wale wanaotangaza habari njema, sinabaririmba, si wale wanaoimba. oyaye La, oyaye la, abo bazokingirana, hao watafungiwa mlango, abo bazokingiranwa mu bwami, watafungiwa mlango ya ufalme wa Mungu. ariko basengeye mu kuri no mu mwuka. Lakini wanaomba katika ukweli na roho, Biblia yavuze ngo abo nibo data ashaka ko bamusenga, hao ndio Baba anatamani wamuombe. ngo abo ngabo niko Imana iri. Hao ndio Mungu anatambua. Imana ni umwuka, Mungu ni roho, Imana ni umwana wayo Yesu Kristo, Mungu ni mwana wake Yesu Kristo, Imana ni utatu utakatifu. Mungu ni utatu utakatifu. Iyo rero uri muri Kristo, Kiwa umo ndani ya Kristo warangiza ugasengera mu mwuka, na tena unaombea katika roho, uri mu Mana neza, wewe umeingia katika Mungu uri kabisa. mu Mana neza hagati, Hapo umeketi katika Mungu. kuko Imana ni Imana data, Maana Mungu ni Mungu Baba, ni Imana umwana, ni Mungu Mwana, ni Imana umwuka we. ni Mungu Roho Mtakatifu. Akiri ijambo ry'Imana. Pokea neno la Mungu. Mani wahumugisha, Mungu awabariki. basenzi musengere mu kuri no mu mwuka, Waombezi muombe katika ukweli aho na niho roho. tuzomerwa n'Imana. Hapo ndipo tutakubaliwa na Abo Mungu. niho bakwiye gusenga, Hao ndio wanastahili kuomba. kandi abo niho bazobana n'Imana, Tena hao ndio watakaa na Mungu. kuko n'ubundi babanye na Yohana. Maana walikuwa wakiishi na Mungu wakiambatana. Tugomba kubana n'Imana mu butatu butakatifu, Ni lazima tuishi pamoja na Mungu katika utatu utakatifu. kandi kusura mu butatu butakatifu ni uguca muri Kristo no mu mwuka. Tena hiyo utatu utakatifu ni kuingia kupitia Kristo na katika roho. Iyo uri muri Kristo ukaba mu mwuka, uri muri butatu butakatifu. Ikiwa wewe umo katika Kristo na katika roho, hapo tayari umeingia Uri mu katika mazina atatu y'Imana, wewe umo katika majina tatu ya Mungu, uri mu bwami bw'Imana. umo katika ufalme wa Mungu. Imana ibahe umugisha, Mungu Imana awabariki. ibagirire neza. Mungu Muve hasi awabariki.